kumwe na John Kabeza. Yesterday wari uri kumwe na John mukobwa muto. Why? Yesterday byagenze. Aya masa bivuga ko uri kumwe na John Kabeza. Yes or no? Yemba mu Kagarama. Uri hehe none amuko? Ndi mu Kagarama. Shiraho kamera. Shiraho kamera watsitara. Shiraho kamera usohoke hanze nubwo bwije burakeye. Shiraho kamera mu. Sohoka hanze utwereke kuri mu Kagarama. Ntabwo uri Kabeza uri kumwe na John. Yesterday wari uri kumwe na John. Hanyuma Nicole. Nyabitanga uri kunyumva? Kumva cyane gatfa. Nimero ya John y'Inyarwanda. Crash avuyeho. Crash vayo shiraho kamera. Ugakuru mpawe arabari ibinyoma. Tuze barabagwa amakuru bayavana iki. Niko Crash akubiswe nikuba. Crash uri Kabeza uri Kagarama. Shiraho kamera no gusettinga site. Ndi Kagarama. Shiraho kamera. Ese kubera iki? Ndapfuye. Shiraho kamera uri kumwe na John Kabeza. Ntabwo ndi Kabeza. Nakubwiye reka nkubwire sheri. Ngiye nimero ya John bayimpaye ndi muri studio na trackinze nimero yawe ni ya John muri kumwe. Kabeza the same house. Shiraho kamera tweje kuri mu Kagarama. Ndahita mfunga live abantu muri amwite mu ndipotinga. Shiraho twere mu Kagarama. Ibi YouTube ubu turi kuvugana ndagusimbutse uri mu Kagarama na John uyu mwana ureke kumesha kuza mujya aguha amafaranga. Twagiye tugaruke kuri Nicole umuntu bita Deborah umuziki no sense ubu ko ntabwo abugiyemo tubwire ku muntu bita Deborah no sense. Twakugira ikintu mbwira kuri Deborah. Nyereka ubwo bukuru kumbwira ubwonzi ba Deborah benshi ntaza kwibeshya Deborah umukobwa w'inshuti ya Eva. Awuzi? Na. Godfather. Mada. Reka ngusubize. Yego. Erega nabafite ibi bintu mwihaye. Kigeri. Deborah ndamuzi. Suvuze ko ari inshuti ya Eva. Inshuti ya Eva hanyuma byagenze bite Mada? Ngo? Byagenze bite? Ibikitse kandi. Reka tugaruke kuri nkubwire sha Deborah nukuri ntibamubeshyere kuko sigara gato ndabafite. Tugaruke kuri Crash. Mbabaruza tuvuga kuri Deborah ntarenganire hano uyoherereza ifoto ya Deborah erega nababwiye ndabahinda mu budehe. Mwagambaniye inshuti yo mu buto kugeza kuri iki cyohe ngo nisiri si bro wahemukiye ntabwo agomye kwakira muri muramu wawe. Wari kuvuga nka Nicole yavuze ati yo menya ko Eva ari guca muri ibyo bintu ntabwira mwana ari kwirinda ikiganza cyanjye. Kandi uko nuko Imana yo mwijunda umukristo. Urakoze cyane wavuze neza cyane wowe. Hanyuma ngubwire cya Deborah. Godfather no ni igiki wumva nashingiraho cyatuma ntahereza ikiganza John? Ntabwo mvuze uretse kumvikana ikintu kimwe. Wagira kandi uri umukandanzo uretse gato wabyara gute kandi uri umukandanzo kandi akwambika kana kugurira n'ubuyoga. Tuve kuri ibyo kumvikana wabuzwa n'ikisi kandi kuri ubu wasanga waramutunye umuntu ubugiye dora muri Amerika uri umukandanzo. We Nicole ntabwo atashye ubukwe wowe na ntuza ntabwo mu bukwe bwo kwabaje ntabwo abutashye. Sirisi se we ntiyari ahari. Atabu uyu mwerega n'umuri gatabirato wabo. Uyu we twatashye ubukwe bwa mushiki wa John kuko mushiki wa John ari inshuti yacu. Ayo mafoto uri muravuga si Deborah wenyine abavandimwe twese twari duhari. Murakoze cyane. Crash garuka hano. Crash vayo. Ibi by'ubukwe rero byabereye muri ubu bukwe turabizi. N'uyu Deborah munzanira ntumuvaneho. Nta kintu na kimwe Deborah yigeze akora ntihagire n'umuntu uza kuvuga Deborah. Uretse kumwakanda mu mpereza ifoto ya Deborah. Twagiye kwa ntuza kwa DJ Crash. Shushu. Amagara kuri telefone.
komi Mbamagare kuri telefone. mpamagara kuri WhatsApp ntabwo nshaka kubwira ndashaka kubaza ikibazo tutarahanga reka ndavuga n'imyaga wowe wenda shira n'ikimenyane kuko ndakwemera wenda ntabwo nabakikuriye kubera ntabwo ngira nyura aho John yanyuze ariko ngenda gushyira n'imyaga nk'umuntu wanjye mpamagara komi DJ Crash agiye amba meeting mureba DJ Crash